بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من أصول عقيدة أهل السنة والجماعة الشيخ صالح فوزان أم جهش بين أصل حفته محبة أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوليهم. بيشن إيكش أصلي وأساس بنجيني أهل السنة وجماعة أوا حاجة كرنا أهل بيت پیغمبري عليه الصلاة والسلام أهل مالاوي وبشت هنجي سري خستنا وانا ومحبة وان تولي وان سري خستنا ومحبة تحشوان بكي تدفاعشوان بكي توام سر بخي این دفاعي جي بكي. بيشتن أصول أهل السنة وجماعة تشيا حاجة كنا أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم محبة أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوليهم عملا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله. بيش حاجة كنا مالا پیغمبري عليه الصلاة والسلام أهل بيتي بي وبشت پشتوان بگیری و دفاع جی بکی و وام سر بخي وعملا قدنا پیغمبري عليه الصلاة والسلام ده ببيسن أذكركم الله في أهل بيتي. أهل بيت علماء بيجن وك شيخ ابن عثيمين رحمه الله بيشتن جنكي توي طبعا أهل بيتي وينه طبعا أهل بيتي بحسب مروفي بيتي ما نويا مثلا ماما وأبيت هنينه وش بيز الرافضة بيجن جنكيت بي داخل نابن يعني جنكيوش أهل بيت نحسبن. والشيخ ابن عثيمين وعلماء دي غيري بي بيجن بالي جنكيت بي أهل بيتي يحسبن جنكي رب العالمين عز وجل أهل بيتي يحسب كنا وكي آياتا دينكم مئين الشيخ بحث كتن بيجا أهل بيت بيغم أهل بيتي بي چيا يعني قرابة الرسول صلى الله عليه وسلم أو نزيكي وي الجال جنكيت وي أو كينا بيجا أهل بيتي علماء بيجن بنو هاشم طيبت بنو هاشم أهل بيتي وينا الجال جنكيت ويجش أهل بيتي وي حسيبا أم كل بيجن مروفيت أو كسوكارت أو أوار أهل بيتي وي قرابة وي. بيشتن ومن أهل بيته وك الشيخ بخوخ بيشتن أزواجه أمهات المؤمنين رضي الله عنهن وأرضاهن. بيجش أهل بيتي بيش مروفيت وكسوكارت وي جنكت وي ديكت إيمان دارا رب العالمين شوان راضي بد اش أهل بيتي وي حسابن اش مروفي وكسوكاري يعني نزيكي وي قرابتي وي حسابن. فقد قال الله تعالى بعدما خاطبهن بقوله رب العالمين عز وجل بشتي خطاب الجلوان كلا قد يا نساء النبي أي جري جنكيت پیغمبري عليه الصلاة والسلام ووجه إليهن نصائح ووعدهن بالأجر العظيم. رب العالمين عز وجل نصيحة آراستي واناكر وعد پیمان سوس بواندا أجر كم مظن دمي إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. طبعا بري أوقات شد بيشتن وقرنا في بيوتكن وخطاب بوجن كتوي أهل مالاوي في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. رب العالمين عز وجل بيشتن بمين الموارد خبا تبرج نجن أو تبرج الجاهلية ذا نبيجي خب كنو زكاة خبدن وجهدارية رب العالمين عز وجل القلب پیغمبری عليه الصلاة والسلام ورب العالمين عز وجل أفوسط الوكر إنما يريد الله يعني إنما أوصاكن الله. Bihâzâ, bi vê ev wasiyeta hanê, ev emrê he Rabbul Alemînî Ezze we Cel we kir, bo çî dawa paqij kit ji guneha. Liyudhibe ankum er-rijse, dawa paqij bikit ji guneha, er-rijs yanî el-eza we sû we şer. Eza û şer û sû ji we dîr bikit vê çenda hanê û ji ber hindê emrê we jî dikit van emelê salih. Ey ehlê beytê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam yanî ey qerabeta Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ji wan jik zewca zewcatî ji wan jik jinkê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam fe jinkê tu yî ji ehl beytê wî hisêb in ji mirovê tu yî lêzim qerabeta wî lêzim hisêb in. Paşê şêx dibêjtin Wel eslu fî ehlil beytî ji esl dibêje ehl beytê pêxemberî eleyhîsselatu wesselam qerabeta wî mirovê tu yê kesûkarê tu yê lêzim çi ne? Qerabetun nebî sallallahu aleyhi wesellem. Me got ehl beyt yanî Benu Haşim manaya vêca qerabetê wî ew nêzîkî wî صلى الله عليه وسلم والمراد بهم هنا الصالحون طبعا المقصد الفيري بيكيش كم برا كاسي الصالحا يعني كاسي إيمان دار بين منهم خاصة يعني أو بين أو إيمان بينانا جيانا خدا أو إيمان بينانا كو رسوله أما قرابته غير الصالحين فليس لهم الحق كعمه أبي لهب. بيش قرابتي وي أو نزيكي وي شمروفيت وي نزيك اوت نه صالح يعني اوت نه ایمان دار اوت ایمان نیناین کفری پی کرنه بلکه دشمناتاوی کرنه چه حق قرابت دانینه چه حق اهل بیت دانینه وکی مامی وی ابو لهبی یه امثال تاکی وی ابو طالبی ابو لهبی هندیت کفری پی کرنه هندیت ایمان پی نینانه ناکەونە بن هەندێ مەقسەدەوەی نەوەکی وانەوی رب العالمین عز وجل پاقش کنش گونەها السوء والأذى وەکی ئەوەتە قورآنی گوتی. ئەو ناکەونە بن وێڤە. چونکی ئیماندار نەبین ئیمان پێ نەینابین. حتى رب العالمين عز وجل دربارەی مامی چت بێشت؟ تبت يدا يعني هیلاک بچتن أبو لهب. چونکی تبت يدا يعني هیلاک بچت أبو لهب. أو بخوا تبت يدا أو بخوا يدانية منوية بيري نونو حذف كدي بوشي للإضافة. شو الإضافة وتب يعني خسر تبت يعني خسر هلك وخسر. تبت يدا هلاك وخسارات بو أبو لهب بن. طبعا أف آتا إشباري مرنا أبو لهب بجلك ياتبي خاري. أبو لهب پشتی في آتا قرآن جلك ما ساخ وجل ما جيانه ده. وأف آتا هنه بصرمانات خان. رب العالمين بيت عز وجل هلاك وخسارتي بو أبو لهب أبو لهب بن وتب يعني خسارت جبي. وبهلاك جي چو. و پشتینگی چند سالا ابو لهب شنیمری هواج ایگش معجزات قرآنه امانه اگر نوصابا ابو لهب چیا بشت با ها بس حاتم اسلام ده و من ایمان اینا و دین خودی دا من ایمان وی رسولی اینا با اف قرآن هنی خلطه و ندرست. چونکه اف قرآن دربت بیش من ابو لهب هلاک بچت. و ابو لهب هلاک چوه یه خسارت بیه. و اف از حاتم اسلام ده و از خسارت نام هلاک ناچ. اوش ایکش معجزات رب العالمین عز وجل. اوش بالقال سر هندي أي رب العالمين عز وجل هلاكوي نفيسي وهلاكوي دا كسنين أي قرطال كد. فمجرد القرابة من الرسول صلى الله عليه وسلم والانتساب إليه من غير صلاح في الدين لا يغني صاحبه من الله شيئا. Vîca dibêjtin mucerred mirovatî û kesûkaretî li gel Pêxemberî eleyhî selat we selam. Qerabet li gel Pêxemberî eleyhî selat we selam tu xwe el întîsab yanî tu pal bidê dibê ev paldan bo wî û tu mirovê wî yê ji xeyrî selah ne ku tu kesekî baş bê û muslih bê û dîndar bê dînî de guhdar bê Eva henê la yuxnî sahîbuhu mînallahî şey'a. Çi feydeyê li Xwedanî nakitin. Ne te ji agirê cehenemê diparêzit, ne te ji edaba Rebbil Alemîn diparêzit Ezze ve Cel. Ebeden eva hev feydeyê te nakit. Çunkî Pêxember bi xwe xwe eleyhîsselatu wesselam çi dibêjtin? Ebu Hureyre beriya min vê hedîsê bixwînin. Ebu Hureyre Xwedê jê razî bitin. Hedîsekê rêwat kir. Bêsin lema enzelallahu azze ve celle ve enzir eşîretekel eqrebîne. Wextê Rabbil Alemînî azze ve celle ev atiha ne îna xwarê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam mala xwe kes û karê xwe kom kirin. Gote wana ya me'şera Qureyşîn ev bi giştî am. Gazî Qureyşa kir bi giştî û am û nîda li gel wana kir û daxwaz ji wana kir, Gote wana ya me'şera Qureyşîn, îşterû enfusekum la ugnî enkum minallahi şey'a. Nefsê xwe xilas kin, nefsê xwe qurtal kin. Ulema dibêjin got îşteru enfusekum fekeennehu ce'ale ta'ate fi themeni ennecate minen nar. Her wekî guhdariya wî yanî guhdariya xwe çi hesêb kir Pêxemberî aleyhissalatu vesselam yanî berhem themenê wî ji qurtabîna ji agirî. Yanî guhdariya min dê te qurtal kir ji agirî. Ji ber hindê guhdariya min kirîn e. Tiştekî tu dê wekî her wekû tu bikirê. Îşteru enfusekum. Bikirin, xilas kin, qurtal kin nefsê xwe. La ugnî enkum minallahi şey'a. Heger ne hîn îmanê neynin ez ebeden neşim çi feydeyê bigehînime we li def Rabbil Alemînî azze ve cel. Ne tişî ma bim biheştî, ne tişî ma ji agirê Rebbil Alemînî Ezze ve Cel dîr bikim. Madem hîn îmanê bi min naynin, hîn bi xwe xwe ne kesêd baş û salih in. Qerabet û mirovatî û nêzîkî feydeyî nake şerîetê de. Yewme yefirru l-mer'u min exîhî. Ew roja Bira ji birayê direvit. Zelamê ji jinka xwe direvit. Kurê ji deybaba direvit. Ev roja her êkî dibêj nefsî nefsî. Wê rojê ez neşêm çi feydeyê li we bikim. Ew roja hende bi tirs û sehm ev kurê Ademî bes berî wê yê li wê çendê ew xwe xilas kir ji edaba Rebbil Alemînî Ezze ve Cel û ji xezeba wî. Vêca piştî am axiftî ya me'şera Qureyş eve am bî, got ya Ebbas emme Resûlîllah, got ey Ebbas mamê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Me'lûm bî wextê Pêxember eleyhîsselatu wesselam îman eçî efwen wehî bihate, ulema dibêjin çar mamî sax bîn. Weye çar mamîn belê. Çar mamî wî sax bîn dinyayê de bîn. Dua îman pêyna ew ji Hemze li gel Ebbasî û dua ji kufrî pê kir Ebû Leheb li gel Ebû Talibî. Ev çar mamî jiyanê de bîn. Ew her du mamî wî ew ê îman pê neynane Rebbil Alemînî bi kafir ji hesêb kirin. Wekî ayet min beynûke xwend Ebû Lehebî. Wekî hedîs behsa Ebû Talibî dikir. Yanî mam û mirovatî û qerabeta wî van mirova bû wî ew xilas nekin ji edaba Rebbil Alemînî Ezze ve Cel. Madem te îman neynaye feyde te nake tu çend nêzîkî pêxemberî bî eleyhî selat wesselam. Gote ey mamê min, gote mamê xwe ey mam, ez neşêm Çi feydeyî bigehînime te roja qiyametê? La ugnî enke minallahi şey'a. Ebeden ez neşim çi feydeyî bigehîm te. Te ji edaba Rebbil Alemînî ezze ve cel qurtal kim. Li def Rebbil Alemînî ez neşim çi dîfa'ê ji te bikim. Tu emelê xwe, tu îmana xwe. Ya Safiyyetu emmete Resûlillah, la ugnî enki minallahi şey'a. Got ey Safiyye! Ez neşim te qurtal kim. Ez neşim çi feydeyî bigehînime te. Metawî bî Safiyye. Emmete Resûlillah. Metayî bî, ey meta min Safiye. Ez neşim çil te bikim roja qiyametê, ez neşim te qurtal bikim mij ezaba Rabbul Alemînê Ezze ve Cel, tu emel û îmana xwe tu kar û kiryarê xwe yê baş. Piştî gote vana jik got Ya Fatime tu binte Muhammedin. Vêca hat gehsê jin kiça xwe kir, gazî kirê. Ey Fatima keça Muhammedî aleyhî selat we selam, Selînî mîn malî ma şî'tî la ugnî enkî mînallahî şey'a. Nisbet malê min û dinyayê te çend bivêt ji min daxwaz ke. Te çend pare bivêt malê dinyayê te bivêtin ji min daxwaz bike ez ê dime te. Hindî min hey ez ê dime te bes emma roja qiyametê ez neşim çi feydeyê bigehîme te. Roja hesabê ez neşim te ji agirê cehnemê qurtal kim. Tu emelê xwe. Tu îmana xwe. وقرابة الرسول صلى الله عليه وسلم الصالحون لهم علينا حق الإكرام والمحبة والاحترام. Vêca ewêd nêzîkî Pêxemberî eleyhîsselat weselam mirovêt wî û kes û karêt wî yê nêzîk evêt salih, evêt îmandar, evêt îman pê înane û dîfa jê kirine, ewana heqê li ser me heyî, wacib û ferz e ser me, heq el îkram. Em rêzê li wana bigirin û heş wan bigirin, qedr û qîmetê bidine wana. Berî nûke me behsê hindê kiribî eslekê diyêş eslê sunnetê çi bîn? Selametu qulubihim ve elsinetihim li ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Ehlê sunnetê dilêt wan a selefî dilêt wan sax in û paqij in beramber çi? Beramber sahabiyet Pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Ne wekî şî'êt xebîth Kerb û kîn û buxd û înata wana radikin, fedaîlê wan û emelê wana hemiyê vedişêrin û tekfîra wana dikin û di eqîda wan de evê he kafir in û ehlê cehnemê ne. Çend sehabiyek tê nebin. Eve ji eqîda xebîthê di şîe û rafîdan e. Emma ehlê sunnetê wacib û ferz e li ser wana dîfaê ji van sehabiya bikin Ji kes û karî wî yê îmandar bikin, çimkî Rebbil Alemînê Ezze we Cel eva li ser me ferz kirî. Wela yecuzu lena en nexluwe fîhim feneteqerrebu îleyhim bişey'in minel îbadetî. Vêca çênebit bo me û heram e em xulwê derheqa wan da bikin, Wekî ewa şîe dikin derbarey Îmam Elî û eyalê wî, fîhim feneteqerrebu îleyhim. Vêca em xwe nêzîkî wan bikin, Bişey'in minel îbade, bi tiştekê ji îbadetê, dua jê bikin, hewarê xwe bigehîninê, tawafê li dor qebrê wan bikin, eva henê hemî heram e û çênabit. Ev xuluwa henê heram e belkî şirk e, mirov di pêş îslamê derkevit. Yan ji ew ne'teqide fîhim ennehum yenfe'ûne. Yan ji di eqîda me de û di bîr û bawerê me de ew bit ku evê tenê qerabeta Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ji kesûkarê wî û Jineviyêt wî û mamêt wî û yan jinkêt wî di bîr û bawerê me de ew bin ku eve dê feydeyê gehînine me. Dê zerarê ji me dîr kin. Ew yedurrûne min dûnillah yan dê zerarê gehîne me ji bê izna Rebbil Alemînê Ezze ve Cel. Nexê eva henê îtîqadekî batil e. لأن الله سبحانه يقول لنبيه صلى الله عليه وسلم رب العالمين عز وجل بيشتا پیغمبر خو عليه الصلاة والسلام حبيب خو خيرترين مخلوق صار عدري بيشتوي قل يعني أي محمد عليه الصلاة والسلام تو بيجا خلكي إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا ئەی گەلی خەلکی، ئەی گەلی ئوممەتێ، ئەز نەشیم م چ تشت دەس م دە نینە ئەز زەڕەڕەکێ سەر وە ڕاکم یان زەڕەڕەکێ بگەهینمە وە یان زەڕەڕ و نەخوەشیەکی و زیانەکێ سەر وە ڕاکم ولا رشدا، رشد یعنی الهدایە، ئەڤا هەنێ نە ملکی منە، ئەڤا هە نە دەس م دانە. ملکی رب العالمین یە عز وجل یە دەس رب العالمین دە سبحانە وتعالی هەکە ئەڤە رب العالمین عز وجل بێشتە پێغمبەری علیه الصلاة والسلام ئەڤە هە نە ملکی تە و تە دەستە دا نینە و تو نەشێ و تە پێ چێناوت نە زەڕەرێ و نە زیانێ تش خەلکێ دیر بکە یان تو بگەهینێ وانا ئەڤە بەس مە پێ چێت بت. Eve milkê min e. Eve Rabbul Alemîn Ezze ve Cel bêjte Pêxemberî aleyhîsselatu vesselam fekeyfe ji xeyrî wî. Ji fekeyfe ji xeyrî wî an mirovek wî an kes û karêt wî yan jî kesekî dîr bitişwî wekî vî zemanî hindek kes hene îbadetê hindek mirova dikin çinkî Xwedê jê razî bin mirovêt baş bîn û çak bîn. Ebeden. Rabbul Alemîn Ezze ve Cel bêjtin Qul la emliku li nefsî nef'en ve la darra. Ez xwe bû xwe nisbet xwe neşim feydeyekê bigehînime xwe yan zarar û ziyanekê ji xwe dîr bikim îlla ma şa Allah. Ew tênewit ewa Rabbul Alemînê Ezze ve Cel hez kirî. Ewa Xwedê viya. Ez bû xwe neşim. Welew kuntu a'lemul geybe heger min geyb zanîba ey gelî xelkê la estekthertu minel xeyrî ez a gelek xêrê bi dest xwe veînim. Xêr û û malê dinyayê û ez a gelek tişta bi dest xwe veînim xêrek mezin bi dest xwe veînim heger min geyb zanîba. Fi'len ji heke tu xeybê bizanî dê xêrek mezin dest xwe ve înî ma ne ji dinyayê, ji malê dinyayê, belkî tu nakevê xisaretiya jî. Xisareti jî bi serê te nayên. Belê keş me xeybê nizand. Vêca Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjte xelkê ez xeybê nizanim. Heger min zanîba xêr û bereketek mezin ez a gehînime xwe, wa ma messeniyê sû. Nexweşî jî nedigeheştine min. Zerer û ziyan jî nedigeheştine min. Heger min zanîba ez ê çawa li Uhudê birîndar bim? Ha? Heger min zanîba ez ê çawa li Taîfê birîndar bim da ev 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 ber û xelkê ew berê xelkê derane min xwînê ji bin dest û pêm re çûne yan di şerê Uhudê de yan ji xeyrî wan şera yan ji nexweşiya Min nediçiya ez xwe dîr bikim. Bes ez xeybê nizanim. Xeyb muxtessa taybet e bi Rabbil Alemînî ve Ezze ve Cel ilmê wê. Fe îze kane sallallahu aleyhi ve selleme kezalike fe keyfe bi geyrî. Eger Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam eve halê wî bit, dibêj ne zarar û ne ziyan dest min de nîne, hîdayet dest min de nîne, ez neşim çi feydeyê bigihînime xwe, ey çawa gehînime we. Heke eve ew bit, halê wî bit, fe keyfe bi geyrî. Tu çi dibêjî bo geyrî wî? فما يعتقده بعض الناس ممن ينتسبون لقرابة الرسول صلى الله عليه وسلم اعتقاد باطل. Vêca ew eqîde û bîr û bawerê hindek xelkê bo xwe çêkirine ku zarar û ziyan bi wan ew ê destê wan de heyn ew ê qerabetê pêxemberî aleyhissalatu vesselam ev îtîqadekî batil e. Ew ê dibêjin Îmam Elî dê te qurtal kitiş edabê û ji sîratê belkî dê ji ser hewdê avê dite te û îla axir gotinê tuanê batil îtîqad û bîr û bawerê tuanê batil yan el Hesen yan el Huseyn yan el Fatime heva hemî îtîqadê batil in. Ev îtîqadê henê ew ê xelk pal didin bo qerabetê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam hindek bîr û bîrê çi anin hindek îtîqad û bîr û bawerê batil in. Eva henê dest kesê de nîne. Ne milkê wan ne belkî roja qiyametê ew bi xwe dê bêjin nefsî nefsî. Wallahu a'lem ve sallallahu ve selleme ala nebiyina Muhammed.